Ballo Seexaanu fooggalona wonano Abbaarri dino isira giirama loososi yitinanni. Seexaanu fooggalona Yesuusi Aabiiti. Haleluya! Iyesuusi gatisaaho, gatisano dandaaho, aano dandaaho, aamamano dandaaho። Aano dandaa። ሰጪም ተቀባይ። hiissano eessano aano dandaaho, aamamano dandaaho። Haleluya! Qaaqqoho annaho, qaaqqoho Maganoho። Haleluya! Ate qaaqqi aggete amaalaancho ikka dandaa Yesuusina. Ate qaaqqi wolqaataamo biilo ikka dandaa Yesuusina. Tini raarte xaano Yesuusi aabiiti. Macciishshine gadeeti yaate. Wodanasi Yesuusi aawiiti yaannohu wongeelu dino. Wongeelu beettu daafiraati, reyotenni kaeehu daafira, Daawiti sirchinni ilamehu daafiraati ikkiina iimi maaladhe aawi uddire dayino uddano woy jakkeetti daafira di''ikkino. Hatto yaanno matsaafu dino, Maganu leellisho. Kuni mitto xawoho fulle qaaqquullu godo'le lawa yaate. Yesuusi aawiiti yaanni mitte higine Sheexaanu giiramona yitaahu, Sheexaanu ayeootiro wona giirama loososi yitaahu wongeellu ammanaano woy Sillaase ammanaano ikka dandaanno insaati yaatena Sheexaanu giiramona yiteyona. ስለዚህ ninke giirammeemmorino godda'ammeemmorino dinona ilama kayinni garramaa coye hakkeeshshi manna doyisse uurrino manni heeshsho coyi'nanna di''ikkino yaate. Hanni mitte higgine ayiimiro'ne Maganu kalaqinote higge aannohuno adhamaahuno mitto hiitto ikke ikkawo? Secemmi teqebbayim hullu behulluno yita woroo noori kaa'litanna coyidhanni noona. Mittu manchi umisi umisira ee umisi umisi hiitto ikke adha? Tini hiittoo loojikeeti? Alamete hattoorichi no isti muslime woy isiliminnu harunsaasineno Jehova Witnesootuno babbaxxiteyo beeteminete Maganu dino yitinayiri no sayinsiste woy babbaxxiteyo mayiqefe giddo heedhinoonniri la'a dandiitinanni isti Sidaamu qaale macciishshitinanni. Mittu manchi ራሱ ሰጪ ራሱም ደግሞ ተቀባይ እንዴት ሊሆን ይችላል? እስቲ አስቡ። እግዚአብሔር ያሳያችሁ። Kun ደግሞ kalaqamu astesaasebe tunge meessira leelli garinni heeshsho woy saadate heeshshooti yaate. Gogu ga'ni gari baqqa to ikkikki digatawo yine taaluyi ha'nayi heeshshooti. Ikkina mittu manchi keeraancho assaawe woy keeraancho hedo noosu wodanisi garuyi loosaahu hiisse mittu manchi aannohuno adhaahuno isooti Sheexaanu giiramananni Yesuusi aawiti yineenna mannu afoo wonshe Yesuusi aawiti yaanno። Tini ደግሞ በጣም ሳልሲሳ ትምህርቴቲ yaatena sayisammora hasiroommo sokko mancho garita ikkitena diikkino arabboommohona hashshu'ya ane hii'iyya ane yitinanni madirakete caffartinayiri ki'nenni diwoyyi insanni diwoyyitinanni wongeellu ammanaanooti yitine pirotestaantete giddo heedhinayori hiittee beeteminete giddono heedhinayori Only Jesusete faarso faarsitinayiri insanni በምንም አትሻሉም ማለት ነው። እንዶ አንደኛቸውም ኢንሳ ባዴዮንሰር ወይም ለይቶላቸው እዛ በቃ ቦታቸውን ይዟል ማለት ነው። ስለዚህ Only Jesus ነት እንደዚህ ነው። ይነንንከ ዳጋፋ ወይም irkisate ነው giwate ነው ወይም ተቃዋማቴ ነው injaannonke gede bayicho amadde ነው insa yaate። Ki'ne gobba heedhinoonni gede mine heedhinoonni gede gobba heedhinoonni በጣም ጥሩሩ fultinori ወይም ከመዝመር የወጣችሁ ምንድን ነው የሚባለው? አፈንጋጭ ትውልድ ማለት ነው። ki'ne amande mageeshshi geya ha'nayiro እኔ አልገባኝም አይታየኝም ማለት ነው። ፋርሳው ሰበካው ፋርሶ የሚዳጉ ትምህርት የሚዳጉ ዝም ብሎ ሀሹ ያኔ ያኔ እያለ ይዘምራል። አሁን ያቲ ማንቾ ፋርስቴው ፋርስ ኢሴ ፋርስቴው ዳ ኢሴ ማንማሴ እንደ ሂት እናስባታለን። ነገር ግን ትምህርትተ ደረጃ ወይም ክርስቶስ ተቃዋሚ አያኒ መራንታኖ ተክቶ ዳፎ አንስማማም በየትኛም ታምር Only Jesus ete faarso ammanaanote qullaawootu mereero faarsitinoonte neemmo'ne konni daafiraati Maganu leellisho'ne. Aannohuno adhihuno isooti. Maganu ninkera leella giwona hullu be hulluuno yine tsaanfeho daafo isinni iso ikkeho yite ayiimironsa. Mitte bilqaaxe giddo ashshage wodhino manni hedo hakkii burqitaa faarso ninkera abbitine kubbisiisinay manni aderaach tenne viidiyo la'inay baali hoollenke. መድረከተ ድርዬ እኔ እንደሆንኩ ማለት ነው። መድረክ ላይ አሁን ልጅ ሴት ፋርስ ፋርሳንትሮ የትኛውም ሜጋ ቸርች ውስጥ ገብቼ እንኳን ቢሆን ማለት ነው ወራጅ ይላለሁ ማለት ነው። እዛ ጋር ወራጅ ይላለሁ። Korkaatuno Kiristoosi timirte ledo harakkiri baala እንደውም ኦን ልጅ ሴትና ኪኔው ሜነ ሲዳማ ፊን ፋርሲና ፋርሶ ምን ይመስላል? ከየት አምጥታችሁ ነው? ከማን ጋር ውላችሁ ነው የምጽፉት? የመዝሙር አቀባበላችሁ እንዴት ነው? ይኔሞታ loonseeti ninke yaate macciishshineemmo kawi ቀጠል kon daafira godowunke ninkera kairi baala haranke daafo merxen እንበላለን doodhine inteemmo። አሁን ለእኔ ገደሪ ያለ ማንቹ ጆ ነው። አሁን ይሄ እንደዛ የሚል ወንጌል የለም። ወንጌሉ ሱሱ duduwooti yaano Maganu beettisi alamete ledo araarsiyota araaru duduwooti heeshsho leeltewo ba'a hooga ዓለም ጥፋት በልጁ ታይተዋል። በወንጌል እመኑ ትድናላችሁ። ያነው ወንጌሉ ሱሱ duduwu yaana Yesuusi አቤት ያን የምትግማኑ ጊራሞና ይሄ እኮ ሄቦቴ እልህ አስጨራሽ ትግል ነው የሚባለው ይሄ ነው ማለት ነው። በቃ mittu ragiidi manni ledo amandewo hekkonni ikkewo bayicho iillate nootano nookki wolqan xaqqa'mine harunsinayi harunshooti yaate። ስለዚህ መጽሐፍ kuni mayyaano lawi'ne እግዚአብሔር በልጁ ዓለም ጥፋትን አሁን በኋላ በመምጣቱ ወደ ብርሃን አወጣ ይላል። ወደ ጢሞቴዎስ መልእክት ላይ ማለት ስናነብ በልጁ ይላል beettisinni ba'a hooga eltote wongeella Kiristoosi ragaa qole uyinonkeha alame kalaqantukki jammare Yesuusi Kiristoosi mancho ikke daasinni xawo fushshiyo yaanno. Konnira ደግሞ ani suusu lallawaancho duduwaancho እኮ ማነው ጳውሎስ። ወንጌል ማለት እሱ ነው ወንድሞች እና እህቶቼ። ወንጌል ማለት ስለ ልጁ ነው፣ ስለ አባት አይደለም። አባት በልጁ የሰራውን ነው ማለት ነው ወንጌል ብለን የምናወራው። ስለዚህ ba'a hooga Kiristoosin xawo fultiyo diro tini rodonke abbite kubbisiisanna አሁን የሚገርማችሁ ነገር ቀጠለ ቀጠለ loosammuraati viidiyona tewo Hawaasi giddo wongeella ammanano manni baalu insa ledo TikTok loose hoseo baalu kubbe hoseo ledo insa ledo yaate በጣም ያሳዝናል ማለት ነው። hee'noommo ደረጃ በጣም በጣም አስቀያሚ ደረጃ ላይ ነው ያለ ነው ማለት ነው። እና ስለዚህ Yesuusi Aabi diikkeho Aabi adhaahunna ወም uno ሰጪ ይህንን የእግዚአብሔር ቅናት ይህንን ያደርጋል ይላል። ሀቴ ኢሰ ከያሱ ጥቅሴ ኢሳያስን ሌና ሆንሰቴ ሆንሰና ሌቴ ማለት ነው። የእግዚአብሔር ቅናት ይህንን ያደርጋል ይላል። የእግዚአብሔር ቅናት ይህንን ያደርጋል። ምን ልጅን ይሰጣል፣ ወንድ ልጅን ይሰጣል። አይታችኋል። መጽሐፈ አንፊክን ማኑ ይኖ ፊሊንግ ነ ጉዱማሌ ፉልሮ ሰጪም የተሳመቱታ ተቀባይም እሱ ነው፣ ሁሉ በሁሉ ነው ይታወሮ ነው ሪያት አውቃለሁ። አይታችኋል። ሀቴን አፊዮክ ማን ኒንከ ሙላ ባሃፈነ ሰራተን ሰጨላ ሉቅንሰ ፓስተሮት ሽርከተ ወሮሞ ማኒ insa yitu teeledo insa ledo kubba insa ledo faarse hausa ninkewano daye mitu amuwu marootaati mitu ደግሞ ቤተክርስቲያን ጋሻ ነው። በጣም dadellisa hee'noommo darajina milli milli yiiyye Maganu maassiro'ninsa daafira kakkaooshshu looso loossinanni hee'noonni duucha roduuwi Maganu elto batidho'ne ቢሆን ልጅ ላይ የሚሰሩ ወንድና ሴት ወገኖቻችን በጣም እንወዳችኋለን። በርቱ፣ ጸጋና ሰላም ይብዛላችሁ። እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን። በአየዋ ሀዋም ጎጤዋ ባላ ከካያሳ ንንከባ ገርታ በጣም dadellisa hiittee ኔቴ አጉራ ራፎሞክ ዳፍራ በዚሁ አበቃለሁ። ጸጋና ሰላም ፍቅርም ይብዛላችሁ።